Buonasera. Stasera vi voglio leggere una poesia di Bruno Castelletti tratta dal libro Robe da ciodi e sbaci de seren. Questa poesia, secondo me, è molto bella perché lui ironizza sulla sua stessa professione. Lui, in effetti, è un avvocato. E questa poesia la dice molto sulla sua stessa professione, appunto. El vedel. E un giorno uno, quel altro el giorno dopo, par via de un vedel, nato da vaca in società. Du bei bacani, propi de gran soca. I è né da l'avocato, par saver. Va a casa e sta con Dio, che sto vedel l'è tuo, sentensia l'avocato a tuti e du. E el fiol che l'era lì parché el volea imparar a far steso mestier, domanda drito al pare: Com'èla la question? De ci èla la reson? Risponde l'avocato: No ocore eser dei mostri, e un poco de servel. Eto capì? I è nostri, la vaca e an el vedel. È molto, molto, molto